guys, pinili tung lang sinang Bangalore Vidhan Sabha, lapen non nilinung lang ke Bangalore High Court, labang so area ke Samon Viram Nagara, abdo lapen nang tung dak bang ji putek kebon pa kadung iklo nal tung bang nang lang kame, tang ke ilitung labang so video ilitung lang iksina. तो guys lain lo Bangalore Vidhan Sabha iklo lapen pini video bang lapan sekang ton iklo lapen nang litum non puan ten channel long subscribe lapen bell icon nang litum press prelang pelotang tem kang hon pa nang litum nil channel long subscribe lapen bell icon nang litum press sikta to tang te litum labang so video litum ton iklo na nil je po pitong puik jine papu iksina arjix nang pitong pune Video pesan itu like thoko subscribe thoko la nilijir po kopisi pu manang litum subscribe tha lapen bell icon nang litum press sikta to tang te litum lapan se video kang ton iklo lapen channel subscribe igwet tha nang litum lapen like nang litum pi igwet tha cepaduk nakji to tang te litum pinike bye bye